Slot SSD NVMe on Dell laptop 3405 ya, dengan spek Ryzen 3. Untuk slot hard disk ada di sebelah kiri ini ya. Dia pakai kabel fleksibel. Untuk upgrade SSD dia support NVMe Gen 2. Ini dia pakai nanti di upgrade dengan XPG XX 6000 Pro 512 GB. Jadi slotnya ada satu untuk SSD, untuk hard disk, kemudian untuk slot RAM-nya ada dua DDR4 ya.